Omo hai kheno sangrong salo Champaknagar amchaini Khumasadu parao tongma Jugal Debbarmani sajwk Laisa Debbarmano swngcharo rohor phano bo swngcharni naithok tongthok nuknani muchungwi tong phano nugwi manya, nukhe belaino kharikma singcha. Bukhuk Laisa Debbarmano sangrong salo atisani bwkhaktwi thangwi naikha, oro manjakha atisani yakchu kasku Biren Noatia, Khumulwng division ni kasku Rakesh Debbarmano khobwi kubunrok. Ulo kok thumnairokno sakha Biren Noatia, atisani bwkhaktwi bukhuk Laisa Debbarmano haphangni bwkhaktwi je sepsa tongmarok boni bagwi montri Santanu Chakma bai kok salainai tei abono karwibo Tiprasa hamkrai montri tei borong tang bedekni montri Mebar Kumar Jamatia bo boni bagwi kok salainai hwnwi sakha. Doctor rok nairwkha bono chwrai phangchini no bini mokol nukya. Chwrai o no chwng doctor nairwkha 2 mas, 3 mas rogo no. Hwnkhe nairwmani aphuru simi nairwmang, nairwmang. Iko 10 bosor kakha. 10 bosor kaui ponjoto chwng nairwkha. Nairwmani borok baire mang twlangdi hwno, oro nai khaimaya hwnwi. Chwngno borok doctor rok transfer rwbaikha. Baire twlangdi hwnwi. Hwnkhe chwng rang puisa kwrwini bagwi chwng twlangwi maya. Lukuni chubamung bai twlangda mano hwnwi chwng uansuk laijak. 5 lakh rok nango hwnwi sao doctor. Khoksa khoknwi man tongo. Wngya kho. O wngkha khe se chwng twlang lainai. Ha, puila ono belai khe hambai chini Swrang Chati. O phung jora o chwngno jora rwui chini mwnai Laisani nogo chwng tak phai sok paijak. Bini je tabuk mokol nukya wng tongmani abono chwng belai khlai chini khorang tei Swrang Chatini bisingtwi chwng nukha. Belai khe khairokma singcha. Tabuk jora chini dopharok kuchugo kasai mani bagwi kwbangma jagao no omo hai khe hamya chaya wng tongo, phiya ba borok lama sai mani bagwi thangwi borokni cherairokno phunugwi maya wngwi tongo. Hwnkha hwnkhe tini chwng chini Laisani nukhungo sok paikha, chwng wngkha All Tripura Indigenous Student Association ni, short form ATISA, ang wngkha ATISA ni Vice President, tongo ani ATISA ni yango kwbangma no phailaijak chwng. Kwdwkma salni twino bini nogo chwng phainani bagwi, Laisano naiphainani bagwi chwng chaitok laijak. Phiya ba kwbangma jwngjalni bisingtwi chwng sok paimaya wngkha. Tamni hwnkha hwnkhe chwng bini thani o ba bini poribarni thani o phaikha hwnkhe chwng kaisa bumtwi asa rwi mannai ba chwng khlai mannai. Abono chwng chethroi naimani bisingtwi chwng mankha, last time chwng mankha miya phuru, aboni bagwi chwng salaimani bisingtwi chwng tini sok paikha. Aboni swkang chwng salaikha chini Child Welfare Minister bai, chini Madam Santona bai salaikha. Hwnkhe bini bisingtwi 2.50 omo hai lakhs rang rok chubajago. Chwng bo bai kok salaikha chini omo hai khe kwbangma cherai rokno chubanani bagwi tei chini tabuk present o Laisani je mokol nukya wng tongmani ba porina muchungwi tongmani aborokno twi ang kaham kheno bono sai khna rwkha. Hwnkha hwnkhe bo chubanani bagwi fully asa rwkha. Hwnkha hwnkhe chwng tabuk bini nukhungni hoite chwng bini documents rok twlangnai, twlangwi tarpore chwng application khainai, application khlaiwi buphuru chubachu mannai, chwng dati dati chubachu mannani bagwi chwng chaitok lainai, tei chini madam, chini Madam Santona no bo chwng dakti dakti khe khlainani bagwi chwng salainai. Ang tei kaisa sana muchungmani hwnkha hwnkhe chini dophani borok rokno tak bo chwng kwbangma jagano nugo. Cherai rok hamya ba bibhinno rokom babe hamya kwlai tongo, phiya ba buma bupha rok phunugwi manya, aboni bagwi cherai rok derai thango. Hwnkha hwnkhe ang chini dophani joto Tripura hasteo tongnai Tiprasa dopha rokno ang kobokna muchungo. Chini Children Welfare Minister hwnwi tongo ba borokni kaisa government ni department tongo, norok rang kwrwi hinphano nogo achugwi ta tongdi. Government bisingtwi kwbangma scheme tongo, amo hai chubachuni bagwi. Norok thanglaisu khlaikha hwnkhe nichoi mannai, ebong gana gini o sinai nuknai tongkha hwnkhe borokni thani chubachu naidi. Norok tini o cherai rokno phunukya hwnkha hwnkhe ba borokni je bemar kotor manjak tongmani aboni hoite borokno nainani bagwi chaitokya hwnkha hwnkhe o cherai rok kwbangma nosto wngwi thango. Aboni bagwi chini dophani borokno ang kobogo, chini Child Welfare minister tongo, Madam Santona, bini thani o norok jodi hamya chaya wngwi tongkha hwnkhe, phai chubachu san phaidi, bono thani o available fund tongo. O fund ni bisingtwi nokni cherai rokno kwbangma hamya chayani yakni katiri mano. Koyek din swkango bo chwng mo haino chwng thangkha, Khumulwng Wakhirai Sordaro chwng aro cherai khoroksa amtwino achai phuruni simi boni je latrine khainani kaisa disturb toi ringjak bini bohok twi se bo abo latrine khlaima tongo. Hwnkhe a cherai tabuk bari onek, mane bini sorit hamya wngwi tongo. Chwng abono bo thangwi naikha. Aboni bisingtwino chwng Laisani thani bo chwng phainani uansuk laimani. Chwng chubachu khaina hwnphano a cheraini hwnkhe documents kaisa phano kwrwi. Hwnkhe bini family rok bai chwng salaikha, documents dakti dakti khe thik khlainani bagwi. Hwnkha hwnkhe chwng documents rok mankha, hwnkhe aboni yagulo chwng chubanani bagwi chwng anytime ready tongo. Chwng Atisani bisingtwi mohai social work chwng kwbangma khlaibo tongo, abong bwskango teibo chwng khlai thangnai. Tamoni hwnkha hwnkhe chini jati rok tak porjon, takbo yokya khu o dopha rok, aboni bagwi saibo manya, je manthai sokthai wngwi tongmani, kuchuk beremo kwrwini bagwi takswk jora chwng chini manthaino siya wngwi tongo. Hwnkha hwnkhe ang koboknai, takswk jora, chini kwbangma dophani kuchuk adong rok, mo hai khe norok bwskango agwi phaikha hwnkhe, chini o dopha teibo kuchugo kuchuk kanai. Aboni bagwi norok tini chini bukhuk Laisani thani o kwbangma borok chwng media ni through twi nukha. Kwbangma borok rokno chubanani bagwi phailaio, naiphaio. Hwnkha hwnkhe chwng belai khe khatungo. Tabukswk jora chini dopha rok, takbo chini o maya gwnang dopha rok maya tongkho. Chwng abo sai mano. Chini bisingo je maya kwplwng wngwi tongmani, tabukbo chini abo kwmai thangya kho. Aboni bagwi joto politics khlai tongnai wngthung ba joto kuchuk beremo samung khlai tongnai, government ni samung khai tongnai, jotono no ang koboknai, phaidi thansa khe samung khlailai o dophano kuchuk go twlangnani chini manthai kwbangma tongo. Je tini chini chwng yosi yokya kho, ha kwrwi, ha kwmai tongo, buini dopha bai chwng hamya khlaijak tongo. Ang kla o jaga o chwng siya wngwi thango. Tamni hwnkha hwnkhe chwng nugo, tini child welfare ni hoite minister ni thani o buini dopha ni borok available, available thangwi sanwi tongo, chubachu nawi tongo. Kintu ani dopha ni borok rok aro sogwi manya. Aboni bagwi kwbangma chini sikwrwng rokno bo ang koboknai. Norok achugwi ta tongdi, chini dophani jara mohai dukho birman manjak wngwi tongo, borokno chubanani bagwi agogwi phaidi, tai o dophano kuchuk khlainani bagwi chini manthaino bebak adai khlai tubunani bagwi jotono thansa wngna nangnai. Hwnkhe paithago ang obono sanai, chini bukhuk Laisano chwng jesa khe phano chwng chubalainai, bini je tabuk mokol nukya wngwi tongmani, bo je porina muchungwi tongmani, bini o muchungma rokno chwng success khlai phunuknai. Aboni bisingtwi chini dophani khoroksa leader wngwi agami dino chini mwnai Laisa bo bo khoroksa rwng kwrwng wngwi bachanai chwng abo poito narwgo. Tini bo class mokol nukyani bisingtwi phano class 6 jora pori phaikha bo. Hwnkha hwnkhe bwskango bini je agokmung, je bini bisingo je porinani muchungwi tongmani chwng abono success khlainani bagwi chwng chimiya, norokni bo chubachu nango. Norok bo agogwi phaidi, chwng sob somoino tongnai mohai social work o. Aboni bagwi ang jotono kobogwi ani kok orono pairikha, hambai.